Kubuś puchatek, ogródek przyjaciół. Był pogodny letni ranek. Złote promienie słońca wpadały przez okno i połaskotały puchatka w nos. Jauuu! Ziewnął puchatek, przeciągając się w łóżku. Przydałoby się trochę miodu na śniadanko. Miś, dziarsko wyskoczył z łóżka i zaczął myszkować po garnkach. To straszne. Wszystkie były puste. Puchatek zmartwił się bardzo i spuścił oczy. Na nocnej koszuli lśniły lepkie plamy po miocie. Przypomniał sobie, że w nocy obudziło go dziwne warczenie, e, a właściwie mruczenie. A może to było burczenie? Tak więc Puchatek musiał napełnić brzuszek. Ale teraz, teraz słychać z całą pewnością bzyczenie. Bzz, bzz, bzz. Bzykała pszczoła przelatując nad uchem puchatka. No tak, powiedział miś, gdzie pszczoły tam miód? Najlepiej będzie, jak pójdę za nią i w ten sposób trafię do miodowego drzewa. Tymczasem pszczoła zawirowała kilka razy w powietrzu i zniknęła w lesie. Zaczekaj! wrzasnął puchatek i w koszuli nocnej wybiegł za pszczołą. Puchatek pędził na swych krótkich nóżkach jak wiatr. A przynajmniej tak mu się zdawało. padł do ogrodu królika, gdzie zatrzymała go dopiero łodyga wielkiego słonecznika, który stanął mu na drodze. — Co się dzieje? — królik zaniepokoił się o los swoich marchewek i kapusty. — To tylko ja! — sapnął Puchatek, bramoląc się z ziemi. Otrzepał nocną koszulę. — Leciałem za pszczołą, która leciała do miodowego drzewa, ale ukryła się w tym dużym, żółtym... To słonecznik, wyjaśnił królik. Ach, słonecznik, powiedział Puchatek. Ściąga słońce. To na pewno dlatego w twoim ogródku jest tak ciepło i przyjemnie, króliku. Nie, Puchatku. Słonecznik obraca się za słońcem, stąd jego nazwa. Zobacz tylko, wszystkie kwiaty patrzą w tę samą stronę. Mądre te kwiaty! Z podziwem rzekł Miś. Królik był bardzo dumny ze swojej hodowli słoneczników. Masz puchatku, powiedział, dając przyjacielowi małą torebkę. To nasiona słonecznika. Gdy je posiejesz, będziesz miał swoje własne kwiaty. Puchatkowi ogromnie spodobał się ten pomysł, więc zabrał w dalszą drogę torebkę białoczarnych nasion. Dziękuję króliczku, zawołał na pożegnanie. I jeszcze raz przepraszam, że wpadłem w twoją kapustę. Puchatek był tak podniecony myślą o ogródku, że musiał się z kimś podzielić tą nowiną. Pomyślał, że najlepiej będzie odwiedzić prosiaczka. Ściskając nasiona w łapie, zastukał do drzwi. Jak miło Puchatku, ucieszył się prosiaczek. Zjesz ze mną śniadanie? Puchatek nie miał zwyczaju odmawiać. Gdy go zaproszono do stołu, wyjadając łapą z garnka złocisty przysmak, opowiadał prosiaczkowi o swoich ogródkowych planach. Słoneczniki to kwiaty o bardzo dużym rozumku, zakończył z powagą. W ogródku zawsze jest bardzo dużo pracy. Wezmę łopatę i pomogę ci, zaoferował się prosiaczek. A ja tymczasem schowam nasiona, postanowił puchatek. Rzucając peski słonecznika do lepkiego garnka po miocie. W ten sposób ich nie zgubię. Prosiaczek zabrał się do kopania. Przy okazji że zaczął wyjaśniać przyjacielowi tajniki ogrodnictwa. – Wiesz, Puchatku? – zaczął. – Najważniejsze w ogrodzie jest… – Puchatku, ty mnie słuchasz? Tymczasem Puchatek z zadowoloną miną leżał w słońcu na trawie, i pochrapywał cichutko. — Trudno, sam skopię grządkiem — pomyślał prosiaczek. — A Puchatek wsadzi nasiona, kiedy się obudzi. — Machu, mach! Machu, mach! — prosiaczek pocił się w słońcu, spulchniając ziemię i wyrzucając z grządek kamyki. — Myślę, że już czas, by Puchatek wysiał słoneczniki — postanowił obudzić misia ale Puchatek tylko się przekręcił na drugi bok i dalej smacznie pochrapywał. – Dzięki, prosiaczku – mruknął, nie otwierając oczu. – Posieję je, jak się obudzę. – Trudno – wzruszył ramionami zawiedziony prosiaczek. – Przyjdę jutro i pomogę ci w tym. Następnego dnia prosiaczek przybiegł do Puchatka. Zastał go przy zlizwaniu resztek miodu z łap. Możemy już siać słoneczniki? Spytał prosiaczek. W odpowiedzi miś wymruczał coś niewyraźnie. Echo z garnka zniekształciło mu głos. Wreszcie usiadł prosto. Jesteś bardzo kochany, prosiaczku, rzekł, patrząc przyjacielowi w oczy. Ogrodnictwo to bardzo ciężka praca. Po chwili obaj śpiewali słonecznikowo-ogrodnikową mruczankę. Kopać, spulchniać i podlewać, siać i czekać. Głośno śpiewać, rosnąć kwiatki do roboty. Czeka na was promień złoty. Na wschód patrzcie i na zachód. Zejdźcie słońce, nie ma strachu. Puchatkowi tak spodobała się nowa piosenka, że śpiewał ją jeszcze i jeszcze. Tymczasem pracowity prosiaczek robił patyczkiem dołki na nasiona. W ogródku pojawiło się maleństwo. Cześć, przywitał kangurka puchatek. Dziś jest ważny dzień. Zasadzę moje nasiona słonecznika. Tylko otrzep potem ubranie. Przypomniało mu maleństwo, wciąż pouczane przez mamę. Mijały dni. Prosiaczek z maleństwem co dzień z nadzieją obserwowali grządki Puchatka on sam tymczasem dodawał nowe linijki do swojej mruczanki nic nie rośnie zauważyło w końcu maleństwo do ogrodnictwa trzeba mieć cierpliwość filozoficznie rzekł prosiaczek miody miody komu miody dla ochłody rzucił Puchatek następnego dnia do Puchatka przyszedł królik Kopaliśmy, spulchnialiśmy i podlewaliśmy, wyrecytował prosiaczek. A tymczasem nic nie urosło. To dziwne, królik poskrobał się w czubek głowy. Jak głęboko wsadziliście nasiona? Prosiaczek i maleństwo spojrzeli na puchatka. Nasiona? Miś zmarszczył brwi. Puchatek nachylił się nad garnkiem, tak, że prawie wsadził łepek do środka. — Nie ma! — powiedziało echo z garnka. W końcu miś wygrzebał z dna jedno jedyne oblepione miodem nasionko. — Praca w ogródku bardzo działa mi na apetyt — próbował się wytłumaczyć. — Pomyślałem, że peski słonecznika dodadzą mi sił. Przez chwilę wszyscy milczeli w zadumie. Wreszcie królik odchrząknął, szykując się do przemówienia. — Trudno, puchatku. Co się stało, to się nie odstanie — zaczął. — Chyba jednak wiem, jak wybrnąć z kłopotu. Chodźcie do mojego ogródka, to wam pokażę. Królik rozdał wszystkim po łopacie i wskazał na ziemię wokół słoneczników. — Okopcie każdy dookoła, tylko proszę uważać i nie uszkodzić korzeni — pouczał ich. Prosiaczek i maleństwo od razu zabrali się do roboty. Puchatek, wsparty na trzonku łopaty, przyglądał się tylko. — Twoja kolej, kolego! — ponaglił go królik. — Pokaż nam, co potrafisz! Każdy z czwórki przyjaciół wykopał po jednym wyrośniętym słoneczniku. Ostrożnie przenieśli je do ogródka Puchatka i tam wkopali w ziemię. — No i jak, Puchatku? — Podoba ci się twój ogród? spytał królik. To nasz ogród odparł miś. Bez was nic by tu przecież nie urosło. Puchatku, co myślisz o tym, żeby jakoś ładnie nazwać twój ogródek? spytał prosiaczek, gdy położyli się, by odpocząć. Piękny plan powiedział miś. Zaczęli myśleć. Myśleli, myśleli, myśleli. Wreszcie ciszę przerwał puchatek. Nazwiemy go ogródkiem przyjaciół. Zaraz się to przyjęło i odtąd wszyscy tak właśnie nazywali ogródek puchatka.